Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886-780-355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Achimwene muli bwa? Ukamba zaifa abere anu kuno kumudzi kwanu ndi tikuzerera amwene. Zinthu zochitika mwachangu kwambiri pamene zina zokuchitikanso mogona kwambiri. Mutilolenso lero kuti tiyamika kumwamba kuti kuno kwanu kwachafera nthengo. Ayi ndithu tikadapuma tere. Lero ndi ndadzuka mmawa kwambiri monga mwa nthawi zonse kuti ndikulembeni kalata inu achimwene anga okondeka. Kunena moona mtima ndine munthu wachikondi. Ndimalembabe kalata zanga ngakhale inuyo mudasiya kale kundiyankha kalata. Kukhala wina ndithu bwezi ntasiya kale kumangolemba kalata kwa munthu amene samalabada kuti ayenda abale ake kwathu kuno. Koma ife chifukwa cha chikondi chimene chilipo timati ayi ndithu tiwalembere kalata achimwene adziwe kuchitika chani kumudzi kwawo. Leronso monga nthawi zonse ndiyamikire basi zotsogola za Khweze kamba kuti gulatso sitampa kuti tikulembeni kalata. Kodi mmadziwa inu kuti kukwera basi za Khweze pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu mmapulumutsa ndalama zambiri chifukwa basi za Khweze zimakupatsani mtendere wa mumtima pa ulendo. Simuyenda mwachewuchewu ngati mmene basi zina zimachitira. Komanso tiyamikire gulu la Bwande Partners. Amatilimbikitsa amwene kuti ayo Bwande musaleme talembani kalatazi. Kwazilumika 18 tsopano zimene takhala tikulembani kalata. Zimangofutatu koma inuyo kumangalantheko mukanakhala wina bwezi ndawauza anthu kumeneko kuti munthu witu satopa ndi kulemba kalata kuchokera kumudzi kwathu. Ameneyi mumpase degree ya ulemu udotolo wa makalata chifukwa mwene kuyamba kulemba kalata mwana sanabadwe ndikubadwa ndikukula sukulu ndikumaliza mpaka na ukachenjede wo sinthu chamasewera atoyi. Ndikupepesena achimwene zamaliro tamva maliro a Queen ayipepani kwambiri kwangona kutalika koma kukanakhala kufupi tikanabwera ndithu kuzakukhazikane tikanabwera kudzalera nanu limodzi tuyimba nyimbo zathu za limbani limbani mitima ulendo limbani limbani mitima ndipo ndiye kukanakhala kufupi tikanasonkhetsa ufa nkhuni ndi kubwera komweko kudzachezera nanu. Queen ambiri tikadakonda kadakhalapobe achimwene dzaka 96 tikadakonda tikadakhalabe naye. Kungoti chimodzi chimene taphunzira muzoseza chimwene ndi choti kumeneko mmalumikizana utsogoleri wambiri kusiyana ndi kwathu kuno. Kwathu kuno ayi zikomo kuno kuli demokrasi kwambiri. Timaona zithunzi za mmene zinthu zakhala zikukhalira kumeneko. Chilengezereni kuti ayi zativuta ayi ndithu zopatsa chidwi kwambiri. Kwathu kuno ndiye zimativutabe kwa basi.
Poyamba kwathu kuno kwachitika imfa ngati zimenezi zokhudza munthu wamkulu chonchi, ndiye kuti timayamba kaita bisa uthenga wa imfawo, anthu asadziwe msanga, nyumba muli zovuta, anthu makakamizika kusekerera kuti tisapereke chithunzithunzi choti zativuta. Ndikudziwa kuti muzikhala odabwa, nanga simunachoka kalekale kuno, koma muzonsezi phata lake limakhala ukamberembere. Ukamberembere ndi umene umatipangitsa kuti tisamavomereze mwachangu kuti ayi zativuta ngati mmene mwachitira kumeneko. Amakhala maganizo achabe akuba kuti tadikirani kaye titolere kaye ndiye tidzalengezabe bwino kuti zativuta. Musachite kaye phuma inu. Chinthu china chimene taphunzira pamwene ndikulemekeza anthu achikulire. Dzaka 96 anali munthu wamkulu ndithu, koma ulemu umene amalandira chimwene ndithu ndi umene tikukhulupirira kuti wamusunga mpakana umafika dzaka zimenezo. Inde manyasa ena adzilenabe kuti Bwande anzathu ndochita bwino, nkhawa analibe, chakudya chawo chidali choyezedwa nthawi zonse. Inde komanso pamwamba pa zonse amalandira ulemu mu ukalamba wawo. Ife kuno kufika dzaka ngati zimenezi ndiye kuti munthu yazunzika kwambiri. Mudzi mwana asatsegule m'mimba ayi, basi kakulenetsa bola kamphiripiri tikamwetsa gogo aja kupanga zimenezi ndiwo amakonda kudya timakanda iwo aja kutero kuya kufuna kutafunanso atafuna ike pakhala. Kufika dzaka 96 kwathu kuno ndiye kuti mvula isakanike tukugwa, basi anthu abwera akagwetsa nyumba yako. Ayi koma agogowa kusunga mvula m'nyumba ayivinikira mu mbiya ina yake ili chapakonapo. Dzaka 96 anthu ndi umadandaulabe kuti ayi tikadakonda kadakhalabe moyo tizicheza nawobe. Kwathu kuno dzaka 96 timakhala tikumayang'ana pa mtima kuti kodi iwowa ndiye atsanzika liti mpaka umayitanitsa asing'anga kumanena kuti akukanika tiumwalira ngakhale akalamba kwambiri. Zikuoneka kuti ali achinyamata adachekera mtima wagondwa, ndiye zikuvuta kuti atsirizike, ndiye mutabwera kuti mudzatsirikule adzipita akapume ngati kuti anawuzidwa kuti amafuna adzipita akapume. Kwathu kuno mwina zina zake sizikuyenda chifukwa cha mmene timachitira ndi anthu akuluakulu. Anthu akamakalamba nzeru nthawi zina zimanka zichepa, kuyiwala kumakhala kosayamba. Amatha kuyiwala khomo la nyumba yawo limene mwatsoka usiku ndikupita panja kuti akazithandize. Pobwerera nyumba kupezeka kuti asokera akalowa nyumba ya ena, koma ndiye kumakhala kukuwa, nfiti kuno dzatiwonereni malodza lulululululu. Anthu ndiye ndikutuluka ochuluka misiri m'manja tikayange nthakati. Gogo amene ndi amene wakhala akuti anthu pano powaponyera matenda akolera. Inu kolera wakhala liti ochita kuponyerana, matenda okhudza ukhondo asandukanso liti ochita kutcherana ngati kasipa. Ndiye kumakhala wo gogo kulephera kunena kuti anthunu inetu sinthakati napita kuti ndikazithandize, ndiye munthuni ndasokera. Ayi ndithamvera iyayi mfiti nthawi zonse sizivomera, basi nayeno ameneyu ndiye gogo salakwayo nayeni ko magazi pupupupupupu. Gogo yamveke salisali, basi ndagona pano, tsani naloni dziko lano, dziko losautsalo, takhetsa mwazi ochuluka kupha anthu osalakwa. Kwathu kuno zinazi kulimba amwene ndifaike takhetsa mwazi ochuluka wa anthu osalakwa. Anthu amene timaganizira kuti amapanga za uthakati koma sizinali zoona. Ena akamba kawo kalamba mutu umakhala ngati sugwira bwinobwino, amatha kumayankhula nkhani zimene palibepo. Basi ife nthawi yomweyo inu nyama zochuluka zimene adya ndiye ndi zimene zikuwapangitsa kuti adzibwebweta okhaokha. Nyama zake zitizo ino. Anzathu ngakhale kusinthana mphamvu kumene zikuoneka kuti zikuyenda bwinobwino mwadongosolo, kuti mmene zateremu kuti gogo iwatisiya olowa ufumu ndi awa. Si kwathu kuno achimwene kulowa ufumu sikunakhalepo chinthu chophweka. Kwathu kuno kumakhala kulodzana, kumakhala ndewu, anthu ukawotcha nyumba za mbirimbiri za anthu ena aka kuti chifukwa akumalankhula kuti alowe ufumu ndauje basi. Muimfa yawo akhwini zikuoneka kuti ayi alemekezedwabe. Ngakhale zinalipo zina zimene azungu amatichitira zoda mutu, komabe ngakhale kwathu kuno tikulira nawobe limodzi. Taphunzira mmene anthu amalemekezera atsogoleri awo. Kuno sikutukwana kwake. Ukhala mtsogoleri ku Nyasalande kuno ndiye umafunika ukhale munthu olimba mtima.
anthu akafuna kutukwana saonanso kuti ndiwo wamkulu bwanji, amakutukwana zinanso iwe nkumadabwaso kuti zimene zonso mwati zili mwanga momwemu. Ufulu watipatsa mphamvu zambiri, koma tsopano zosathandiza. Ufulu watipatsa ulesi woti kudzuka mmawa kumangotukwana anthu ena koma ntchito osagwira. Zikamapanda zinthu kuyenda ndi kumangoda anthu ena ake kuti akutikhomerera basi. Ulemu umene khwini wapasidwa zatipangitsa chidwi kwathu kuno kuti kani zimayendanso choncho eti anthu onse kugwirizana kumalira limodzi. Kwathu kuno bwezi kuli kagulu kena kake kakovina kuti mumati mutani zakuonekerani. Ndiye mpira ndi umene wayamba wayima kaye kumeneko. Koma mwauza Hazenolo kuti mango ndiye akukulatu sikuti asiya kukula. Kaya tikambiranso mpirawu ndezikhala bwanji kaya akampope FC kwathu kuno nde aziona chonchobe pepani akuchikazi, pepani akuchimuna. Izizi za masimbazi ndi zachibwana kwambiri. Kodi barman ukamuona aliyese wavala chofira umpatse chakumwa chaulere wamva iwe ndilipira ndi ineyo savomerezatu kuti zavuta ndiye ndikuopa kuti akhoza kuzikhweza. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande kufika ku Nyasalande sunga mvetse.